No co, weszliśmy do środka. Temperaturka, wszystko pokazane. Poniedziałek, 15. Temperatura. No. Proszę Ciebie. No, na obiad gdzieś. No niemożliwe. O 3:00 obiad? O której? No 3:00. No. Ile tu się razy po tych schodach latywało na tańce, to wiesz co? Matko jedyna. Ile to razy? No ładnie, ale tutaj ta podłoga to ładnie wykończona. Sobie to na pewno tu przypomni, bo on nawet mówił, że nie dwa się w tym holu. To sobie posiedzi, tak. Dobra, to wystarczy nam. No tak, no, będziemy szli dalej. Czasu. Te stanowiska z Jest z komputerkami. komputerkami. Akwarium jakie ładne. Co? Akwarium jakie ładne. Ładne? Akwarium sfilmują. Nawet nie jest takie małe ciśnienie. Tak. To jest keramika. Można się wpisać. No idziemy dalej, tak?